Ing'orita Maa TV amu enaang ena. Nang'as ninye ajo tenatonata olosho lang entorropilo mitobiraki mitobiraki enkop mitobiraki Enkai mitobiraki olosho le Maasai oyie enjuro entimirisho entimirisho mishoo ntae Enkai enkishon mitobiraki inaduo ng'utisi orkerreti likinchoo ntae olorikan oituruoki mitobiraki eimuto entoolosho ele oji ole nkurumwa laarata tolokurto oikasie entoki naji irkitoi papa otene eton ake eitu errinyi enkeresai. Merishi neeta kuna ng'usidin nche duo taata kinchoo ena olong kake loomenya taadoi kulo ore kulo naa irkitoip ajo sinanu piilo aitereu loomenya kulo barnot oota kuna ng'usidin neeku kindipa duo taata entaleng'oi e kwanza arashu enyikita aaku ene musho neeku ajo sinanu piilo aitereu nitiship iyiook ena redio naewuo alotu ajo sinanu piilo alo aitereu aitoduaya iyiook te dunia musima nashukoki enashe nashukoki enashe eh, irmaasai etii orkeju odo nashukoki eh, etii kaunti enkare narok nashukoki etii ajo sinanu piilo aitereu Marlal ajo sinanu piilo aitereu eh, entoror ina naing'ua apa irmaasai Neeku ore ena olong naa enkolong osirua sapuk naa ina piidolta eranyita eranyita kulo barnot ooji irmirishi tenebo osiankikin enye. Keeta dii eton dii aa irbarnot sininche. Nikira sii yiok irbarnot idolta ajo malele doi. Amaa doi kuna muna naata ijo doi kenoltung'ani oti. Ajo sinanu piilo alo aitereu. Naitoki aaku Kara sii aitoki tena manyata oltung'ani oji secretary loorkitoip aigerito history aisoma sinanu apa atabaiki inkilasini naapishana aigerito history naitoki kenya kulo meirishi lainei aaponu aponu aaya toontoton ajo sinanu piilo alo aitereu neeku kitejo taadii maitirrishaki kintirrishakita kintirrishakita ajo sinanu piilo alo aitereu ntaleng'o duo taata Neeku enashe sapuk kishukoki ajo sinanu piilo alo aitereu eh, Enkai enashe naidimie yiok ena taleng'oi oonkera ang naa osirua sapuk duo taata ele nitoki aaku ore dii ninye Enkai kiwokito duo taata maratina pii katukul orkila loontoyie ang maratina maratina duo taata eokito ena manyata kake nikintoki kitamayiana Enkai yiok ene kutosha. Neeku keponu aapuo aaku irpayiani. Ashe oleng, ashe oleng, ashukoki enashe. Ore taa toonkarn naa kaaji number one ole Nambaso naa kara orkitoipi le Murat e Kedianye. Aisho Enkai enashe naitabaikia iyiook ena rishata. Kitii nchurrai abori kinchoo duo ormirishi enkarna amu ore oshi nena arn enye naa keoro. Kinjumulisha duo kedianye o tatene. Nayieu ake nashukoki enashe irkitoii lena manyata amu etaramata nkera enye etaa duo ore pooki ng'ae olotu naa ilo kerreti kisujita amu ninye oletipat. Aishorita sii ninche kulo mirishi enashe sapuk oleng amu iltung'anak oota enkanyit naa iltung'anak ooramatisho neetuo onkera enye nikigira aoro tosotua. Ayieu najoki irmaasai pookin ebaiki enebaiki Sambur, Kajiado, Narok, emintiak ake ele kuak amu ore ele kuak naa oloontoton apa, loopapa apa olookakui ninche apa oitaituo ele kuak. Naa ore pee kiponu iyiook aitiak nejung'i iyiook nimikiata ai long'o neme orkuak lang' nemayian intae Enkai najoki intae embung'a pookin ele kuak. Olekirem ele aing'ua emurua oolaisir enkop naji olosho le Lesito ashu aa four nikishipa duo ena olong oleng amu ore ena olong naa enkolong sapuk oleng enkolong duo taata ena nikiirin iyiook ilorikan naa enkolong duo taata ena naitushuli iyiook imurata pokira aa emurata ormiruturut enooltalala amu ore taatoi irmiruturut naa kulo oshi taata oibelekenyaki aajo irbaketi naa ore iltalala naa kulo oshi oibelekenyaki aajo irenchai. Nitushul duo iyiook irkitoip ena olong aa irkitoip oiuloki iyiook enkima nisho iyiook enkarna naji Mirishi naa ore iyiook irmirishi naa irkitoip oiuloki iyiook enkima niulokito apa ninche ilnyangusi. Neeku ilo gosoi ele ashu ilo poror ilo oidikidikari aiko nejia ajo nanu piilo ayiolou. Neishooki duo iyiook ng'usidin nikipuo aramatishore aramatie olosho naa ore lemetii naa tenaa duo esiana otii naa keng'amaa lelo pookin etiu ake enaa kitijing'a pookin amu mekeishakino. Naa tenaa ilorikan kirina naa ekipuo ake pookin kirina embata naa ore lelo otii nkang'itie nikirina duo pookin amu meishaa naa iyiook. Neeku kiata enashe oleng' nikirrinyoki loompapa enashe oleng' irkitoip amu itaituo iyiook teneedo nikitaa tenebo netaramata iyiook mpaka oldakikai le musho itobiraki iyiook ntaleng'o ang'. Arrinyoki sininye emurata ang' amirishe enashe amu kitaa tenebo kinterua apa ena siai olapa le lolodalo le January naa olapa tenakata ele lemiet ilapaitin imiet nikitonyua oleng' intaituo ate ning'orung'oro iyiook ata lelo leitu dii etum ilorikan nitang'oro iyiook toonkishu inyi ning'orung'oro iyiook toonkejek inyi kincho ake intae enashe oleng'. Arrinyoki sininche ilarikok lang' enashe aa ilarikok lang' lemurata ang' oloompapa amu ituutaitie iyiook tenkoitoi naishaa oleng' kishukoki intae enashe oleng'. Neton ake ore ele kuak lang' lormaasai ekiendelea kabisa nemekirrinyoo amu meeta entoki sidai enaa orkuak lang' naa torrono tenikipuo aing'ua orkuak lang' kake mee sidai teniking'ua orkuak lang' tempolos. Ajo ashe oleng'. Ashe oleng Maa TV. Ore nanu naa kaaji ole Nkarrabali naamanya enkutuk entim ena nairasirasa naa kesipa ore duo taata ele tipilit naa enkolong sapuk oleng torporor oji oloormerishi. Aa yiok oshi eji irmeshuki neji irenchai neji irbaketi. Nibelekenyi duo tenaa kenya enkarna nikitum enkarna ng'ejuk oleng nikitishipakinote nikincho Enkai enashe nemeeta eneba amu ore ena olong naa isapuk duo oleng tele poror oji olala ninche yiok amu kinoto enkarna ng'ejuk naa ekinoto enkarna nikitishipakinote amu ore enkarna naji irmirishi neme duo ake enkiti arna. Ore sii eniare naa kesipa kitodua ntokitin kumok. Kitodua ntokitin kumok naitaasaki iyiook Emayian kumok oleng. Kesipa kiata ng'usidin, irinakaki iyiook ilorikan amu ore apake enaang' naa enorng'esher naa ninye ina ang' oolorikan nairinieki ilorikan, olee meetae duo enkolong' nikitishipate iyiook naijo ena. Kinoto Emayian e kutosha, nikincho loompapa enashe, nikincho ilarikok lang' ake enaina, nikiomon olosho pookin le murata ang' peng'amaa ina arna amu kemayian aitobiraki neeku mikiata kulie enashe ake kishuku. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena. Lemeduba ndendebesi. Kanyinkandioli emberekolonamandar ererelamasankartam osilalakilamu ikidukudunemenkara ilaroilantajata Emanyata oo nchurra natii Nkareta te kaunti e Narok, nidolita ajo kitaparana ene, etii imuain napaasha oltung'anak negirai naa alimu orkuak lormaasani toolubot napaasha. Kitaparana esiana orparakuo, idolta enkus eneba, nidolta ajo etama ormong'i nenya ntare netishipakinote oleng'. Kainyoo indim atoliki iyiok kuhusu ena manyata? Ore ena manyata naa entoki sidai oleng amu kiyetuo ayiolou esiai orkuak naa enkolong duo taata ena sidai oleng nikiyetuo olaji lang duo taata kira irmirishe aaku irpayiani enkolong duo taata ena naa nikitii apa emanyata orng'esher nikiyetuo duo irkitoip airinaki iyiok ilorikan nisho iyiok enkarna nitushuli iyiok murata pokira kiata oshi iltung'anak ooji irbaketi aa ninche oshi eji irmerutuut nikiata iltung'anak ooji irenchai naa ore apa enkarna enye naa keji iltalala nitushuli duo iyiok ena olong nikiaku olaji obo nishori iyiok ing'usidin kuna ng'usidin naishooki duo iyiok nikiramatie iltung'anak nikiramatie inkishu nikiramatie olosho. Amaa taata ena kainyoo esiai ena? Ore ena ng'udi naa eng'udi ena nailubulub ena enchirkaka ena neeta enchipishipi naa ineramatare ake naa ata leitu duo eponu amu mikiindim aishakinoto kitaasa ake pookin ee pae. Kokoo mama, kainyoo indim atolimu iyie naihusu ena manyata duo natiiki amu idolta ajo isapuk olosho netishipakinote imbaa kumok. Kainyoo duo iteng'ena ntae ena manyata? Kitishipakinote siyiok kietuo apa emanyata nikiponu aing'orisho amu kitodua imbaa neitu aikata kidol. Nikiyiolou imbaa naisudoro neitu ninye aikata yiok kidol. Neeku kayieu ake najoki neitu apa eponu emanyata keyieu apa nitang'uarra piiponunu enewueji adol imbaa sidain. Ashe oleng. Maa TV enaang ena nkolong'i pookin. Neeta irmerisho oltung'ani ogolie lolemokinyi amu kidimu oringa. Keeta irmemiri oltung'ani ogolie lolemokinyi olemejo eyieu ajo taleta manjo leming'ate oitayunyeki tisho enye ntokitin amanya lolo bunywa arata sindinirkara larabia lekiti naikana manya manyaka shomba lolta leriguana lekishaa ore orpuranai lompekuni lonkwapi niking'orunye empeku netejoki enkarna mereshi kulo memikipuo siadi murata sumbui sana nikiim oltogom pemekuru nkishu ang onkejek ketoposha yiok mikiwotiki kiata emanyara nabayie olaji nalalamba naitore empauni oyayehoya oyayehoya onaruko kule namanya olotuno lolaraoyie kaasie irmarowuani nijo nkarri naanap ilaiguanak kerok asika nayau oleyonko lormepo lemedotia natejo enkarri sirua naanapu naing'isa Ore koringa liguanan meshuki. Kibarasika naa napuo lotuno. Oitainyaki tishanya ntokitin. Tenerujurunyi kiyieu orng'esher. Tejumatano kidumu irkerreti. Isidai likintukuyie kule. Nemayianaki yiok irampauni. Netejoki enkarna memere. Keeta ormemiri enkayioni nagol. Lolemokinyi lemejo eyieu ajo. Ketoposha yiok mikiwotiki. Kiata ntokitin enkayioni nagol. Lomeshuki tiniyieu oling'o. Maitoriko nkishu orpayian ogolie. Ata lenemepuo kulo tung'anak. Nepuo orkariani loyieu tare. Nyang'amulo nado nkasho nkiririot. Subuhi sana nikiima osakam. Lesiapeyai muntau elepo. Lesiapeyai muntau elepo. Te Jumapili kilutu enkopito. Kiya enkanasa naloito nchorra. Nalalamba naitore rampauni. Kira loisila lenkarna naima. Okilome mikipuo siadi murata. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.